สวัสดีครับทุกๆคนที่อยู่ในซูมวันนี้หรือรับชมย้อนหลังนะครับอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะครับเราจะได้มีโอกาสได้ถามกันในช่วงท้ายสำหรับไลฟ์ Q&A แต่ว่าเราจะไม่ได้บันทึกในช่วงนั้นนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณเรียวโกะนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับของ University of Calgary ที่จะมาพูดถึงนะครับหลักสูตรการเรียนภาษาอังกฤษโปรแกรมต่างๆนะครับของ University of Calgary รวมถึงหลักสูตรการเรียน IPP นะครับ International Professional Programs ที่เราสามารถที่จะเรียนเป็น Certificate โปรแกรมนะครับเรียนจบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขอ PGWP เพื่อการอยู่และทำงานรวมถึงโอกาสที่จะ immigrate ไปในเป็นสถานะของ PR อยู่ในแคนาดาได้นะครับซึ่งตัว IPP เนี่ยเป็นโปรแกรมที่รันโดยแผนก School of Continuing Education นะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เราจะต้องจบดิโพลมาหรือดีกรีที่เรียกว่าปริญญาตรีนะครับถ้าเกิดใครจบดิโพลมาแล้วจบปริญญาตรีแล้วอยากที่จะไปเรียนเป็น post degree certificate เหล่านี้นะครับก็สามารถเลือกดูตัวหลักสูตรIPP ของ U of Calgary ได้ซึ่งก็มีหลักสูตรการเรียนที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Analytics Digital Marketing Project Management และอื่นๆเองก็ตามทั้งในรูปแบบ8เดือนและ12เดือนแล้วก็สามารถเรียนแพ็คคู่ได้นะครับแบบว่า1ปีบวก1ปีหรือ1ปีบวก8เดือนนะครับเพื่อที่จะมีทำให้เรามีโอกาสที่จะขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3ปีนะครับครับผมคุณต้น Okay, I think let pass the mic to you, and then you can start to give an introduction and share the screen. Sure, thank you so much. And somebody has a hand, but Yeah. maybe at the end that Yeah. we could answer some questions. So Yeah. let me just start sharing my screen and do my introduction and continue. Sure. So thank you so much for coming. And my name is Ryoko Takada Barrett, and I am the International Partnership Manager in the generally my main area is English language program, but also English language program is under continuing education. And this new program, International Professional Programs, is really introducing international population. So, and I work closely with educational placement agents. So I just started working on introducing this program as well. So today, I'd like to introduce this program, what it is, and then also a little bit about Calgary, Canada, so that you can picture a little bit a bigger to a program as well. So, a little bit again, agenda is I introduce myself and then information about Calgary and University of Calgary and International Professional Program, what are the requirements, and then what are those programs, and then finally we have our English language program, and then pathway into that international professional programs. So I just would like to touch at the end of this presentation. So I just would like to start where we are. So we're in Calgary, of course, and Calgary is in the province of Alberta, which is the second from the western side. And Vancouver is western side entrance of Canada. And many of you, when you decide to study in Calgary, this IPP, you will probably go through Vancouver. And then between Vancouver and Calgary, it takes about 1 hour by flight. And we're really we don't really see from here, but we're really southern part of Alberta, and just to that US border, it takes about 2.5 hours to 3 hours. ครับ And Calgary, go ahead. Let me do a quick translation of the location. Sure, yes, please. Okay. ก็จริงๆ Calgary นะครับอยู่ในรัฐจังหวัดอัลเบอร์ตานะครับก็ตรงแบบสีแดงที่เราเห็นเนาะซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นแวนคูเวอร์ถ้าเกิดเราบินจากไทยไปก็ไปต่อเครื่องที่ใดที่หนึ่งนะครับเกาหลีญี่ปุ่นหรือไต้หวันแล้วก็ไปลงแวนคูเวอร์นะครับรับ study permit ที่แวนคูเวอร์แล้วก็บินต่อที่ Calgary ซึ่งแวนคูเวอร์บินไป Calgary เนี่ยบินไม่เกินประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นทางนั้นนะครับแล้วก็ตัวเมืองเองก็อยู่ทางด้านล่างลงมาของอัลเบอร์ตาซึ่งถ้าจาก Calgary
ขับรถไปที่border คือชายฝั่งสหรัฐไม่ใช่ชายฝั่งเขตแดนของสหรัฐเนี่ยก็จะขับรถไปประมาณ2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ Thank you. And from here, a little bit talk about Calgary. And Calgary is the third largest city in Canada. For quite a while, we were fourth, but we just went back to third with about 1.4 million population. And we're very famous for its safe and clean and friendly. We say that's Western hospitality. And we're really located close to the Canadian Rockies. You can see this from this map. And then those ones, a little bit wobbly line is actually Canadian Rockies. So it's really like a close location. 1 hour from Banff National Park, which is the very first national park in Canada. And we have a lot of like a nature and then city life living all together. So it's really a unique like experience you can get. So I may stop here and then you jump in for translation. โอเคก็จริงๆCalgary นะครับเป็นเมืองที่ได้รับการจัดลำดับว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นลำดับที่3ในแคนาดาด้วยจำนวนประชากรนะครับประมาณ 1.4 ล้านคนดังนั้นมันไม่ใช่เมืองที่เล็กๆกันนะครับก็มีโอกาสการทำงานอยู่ค่อนข้างสูงแล้วก็มี benefit อื่นๆด้วยใน Calgary เนี่ยเรื่องค่าครองชีพเองก็ยังไม่ได้สูงเท่าโตรอนโตหรือแวนคูเวอร์นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยสะอาดแล้วก็เป็นมิตรนะครับมีระบบขนส่งสาธารณะทั้งด้วยรถบัสรถไฟที่เดินทางในเมืองนั้นแล้วก็เดินทางได้ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไปแล้วอยากไปเที่ยวบัมส์นะครับก็ใช้เวลาจากแคลการีเดินทางไป1 ชั่วโมงนับได้ว่าเป็นเมืองที่ใกล้ที่สุดในการที่จะไปที่บัมส์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับในประเทศแคนาดาก็จะเป็นตัวเมืองที่น่าสนใจนะครับตัวแคลการีนะครับThank you. And then I'd like to add one thing is that I've been here for almost like 20 years, and I am originally from Japan. And during this COVID, different locations in North America, some news like talked about that Asian people like discriminated because of that COVID-19 related things. But entire time of my like 20 years, I have never felt any like challenges with this we call it in English visible minority. Clearly I'm not like a Caucasian or anything, but really like Canada overall, but Calgary really like have that feature, but people really nicely bringing in that our own culture, and then that culture is accepted. So it's really like feel at home and then easy to live in this city. ครับก็ตัว Calgary เองจากประสบการณ์ของคุณเดลโกะที่เขาอยู่ที่ Calgary มาประมาณ20 ปีเนาะก่อนหน้านี้เขาก็คือนักศึกษาหรือว่าคนที่ต่างชาติมาก่อนก็คืออยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ Calgary มาประมาณ20 ปีเขาก็รู้สึกว่าถึงแม้เป็นช่วงโควิดที่อาจจะมีข่าวว่าเมืองนู้นเมืองนี้ที่อาจจะมีการเหยียดสีผิวหรือ discrimination เรื่องต่างๆเกิดขึ้นเนาะที่ Calgary สำหรับเขาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลในเรื่องนี้มากถึงแม้ว่าเขาจะมีลุคที่เป็นเอเชียคล้ายๆเราใช่ไหมครับงั้นเขาก็รู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างโอเคสำหรับเราที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวเนี่ยไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรมากถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่ Calgary ครับ Thank you. So from here, I would like to talk about our university, University of Calgary. And we are one of Canada's top 5 research universities. ครับ Calgary University of Calgary เองเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัย Research University ก็คือมหาวิทยาลัยที่มีส่วนของงานวิจัยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ติดอันดับที่1 ใน 5ของประเทศแคนาดาครับ Yeah, and we are in Canada considered as medium-sized university, but quite comprehensive university. So the entire campus, we have kinesiology, like exercise science,
and medicine, veterinary medicine, and nursing and engineering. So all like different faculties are in that the main campus. ครับก็จริงๆเป็นมหาวิทยาลัยขนาด medium size คือขนาดกลางๆเนอะที่ comprehensive ก็คือมีทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเรียนเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายหรือวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงพวกอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็พื้นที่ให้เราไปออกกำลังกายพวกนี้ก็มีอุปกรณ์เหล่านี้มีสถานที่เหล่านี้อำนวยความสะดวกอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยนะครับ Yes, and we have 3 campuses in Calgary. One is on the picture, main campus. So those faculties and us, English language program located. And another one is Foothills campus, which is medicine. So not so much like we have a lot of relations, but the last one is downtown campus. Downtown campus is the home of that international professional programs. ครับก็U of Calgary มีทั้งหมด3 campus นะมี main campus ที่เราเห็นกันอยู่ในรูปนี้นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เราจะไปเรียน IPP กันก็คือจะเป็น downtown campus อยู่ในตัวเมืองนะครับผม Yeah, but only like between main campus and the downtown campus by train only takes 12 minutes. So many students can go back and forth because when you study IPP, you have full access to the main campus as well for the library. This is the library or exercise facilities like exercise gym. Those campus access will be granted as well. So some students like study in the downtown campus, but maybe like have a lot of life in main campus as well. ครับก็การเดินทางระหว่างเมนแคมปัสที่เราเห็นอยู่ในรูปนี้นะคือแคมปัสหลักไปยังดาวน์ทาวน์แคมปัสที่ IPP โปรแกรมเปิดสอนเนี่ยโดยรถไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ12นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราไปเรียน IPP โปรแกรมถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ดาวน์ทาวน์แคมปัสเนี่ยเราก็ยังนับว่าเป็นนักศึกษาของ U of Calgary แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึง facility ต่างๆของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดหรืออื่นๆเองในมหาวิทยาลัยได้นะครับ Yeah, so just going through.And those ones are all like photos. So I just go through. Taylor Family Digital Library is one of the most digitally progressive, like university, like a library in North America. And Olympic Oval is, as you can see, ice skate rink and one of the exercise facilities you can use in that main campus.And the McEwan Student Center, we have a lot of food court, restaurant, but also medical clinic and dental clinic and Center for International Students. And from here, I'd like to talk about more in details of that international professional programs.So what is international professional programs? I call it IPP. So continuing education international professional programs, IPPs, are full-time professional development certificate programs. And that provides you with skills sought by employers. So we really closely work with local employers and what they are looking for is reflected onto this program development. Should I stop here or? Yeah, I'll make a translation here. I think it's quite important. ก็จริงๆ IPP ย่อมาจาก International Professional Programs นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่เปิดสอนในคณะ Continuing Education นะครับก็เป็นเหมือนคณะที่ทำงานอย่างใกล้ชิดอุตสาหกรรมต่างๆในท้องถิ่นนะครับอยู่ในประเทศแคนาดานั่นเองซึ่งหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตร full time นะครับก็ดังนั้นเนี่ยเราไปสามารถที่จะไปเรียนเพื่อรักษาสถานะ study permit ได้นะเป็น professional development certificate ก็คือเป็นหลักสูตรการเรียนเพื่อให้เราพัฒนาทักษะความรู้นะครับวิชาชีพนะครับเป็น professional development เนาะให้เราสามารถที่จะมีทักษะในการไปทำงานที่ผู้ว่าจ้างนะครับก็คือบริษัทต่างๆต้องการนะครับในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการที่เราไปเรียนทักษะหรือองค์ความรู้ด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้เราไปทำงานในด้านนั้นได้นะครับก็เน้น practical skill and knowledge ให้เราไปทำงานได้ครับ
Yes, and the latter half of this slide is talking about more the eligibility of study permits. So this is a 8-month or 1 year, or like later on, I'll talk about that studying 2 1-year programs. So you need to have a study permit. And upon completion, students can apply for a postgraduate work permit. So that is a really like an important point. And generally speaking, postgraduate work permit is related to that how long you studied. So that's based on your needs, you could probably, and then also what you would like to study, you can just choose the program or like a program length as well. ครับก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านะว่าเราเรียนตัว IPP เนี่ยเมื่อเราจบแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP นะครับเรียกว่า postgraduate work permit เนาะก็สำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะไปเรียนจบมีโอกาสทำงานในแคนาดาทำงานเก็บประสบการณ์แล้วมีโอกาสที่จะสมัครขอ PR ได้ก็เป็นตัวเลือกที่จะตอบโจทย์นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะทำงานในแคลการีหรือไปทำงานในเมืองอื่นๆในแคนาดาก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่ามีตัวเลือกโปรแกรมอะไรบ้างกับระยะเวลาของหลักสูตรมีให้เลือกทั้งแบบ8 เดือนกับ1 ปีต่อ1 โปรแกรมนะครับ Yes, and all international IPP students require in-person attendance. That is really coming from that the future postgraduate work permit requirement. So that's a certain percentage you have to actually study in person, but mostly like we are planning to like making that program so that you don't need to worry about that some online component might be included, but mostly like we plan that in person like classes so that you're not like miss that any month or like of your study for that postgraduate work permit. ครับแล้วก็ตัวหลักสูตรนี้นะครับเวลาไปเรียนแล้วเนี่ยรูปแบบหรือคลาสเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็น in person คือเรียนในชั้นเรียนนะถึงแม้อาจจะมีองค์ประกอบบางส่วนเนี่ยที่เป็นเรียนออนไลน์นะครับแต่ว่าเกือบทั้งหมดหรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรียนในชั้นเรียนซึ่งจะทำให้เรามีสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสตามกฎหมายที่จะขอ PGWP หลังเรียนจบได้ครับ Yes, and so I just talk about that IPP admission requirements, what you need to study. So that's first thing is that you must be 18 years old or older. That would be no problem. I believe that's for when you consider, and you must meet our English language proficiency requirements. After this slide, if I have a chance, I'd like to show our website as well, and then I will visit that English language proficiency requirements. But I'd like to talk about general 3 test scores. TOEFL, probably like IELTS and Duolingo might be more popular. So IELTS is overall score 6.0. And Duolingo is 100, I think. And then 90. I'll just visit that details, but so that we have we take Duolingo, TOEFL, and IELTS, and then also those who would like to develop your English skills and then get into IPP, our English language program level 6 will be one of the requirements. So I'll stop here. ก็การสมัครเข้าเรียน IPP เนาะขั้นต่ำเนี่ยต้องอายุ18 ปีหรือสูงกว่าแล้วก็ผลสอบภาษาที่อาจจะได้รับความนิยมก็จะเป็น IELTS Academic นะครับ 6.0 นะครับ overall 6.0 แล้วก็ Duolingo ปัจจุบันน่าอยู่ที่ประมาณ100เดี๋ยว double check กันอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ขั้นต่ำน่าต้องจบไม่ต่ำกว่าดิโพลมาหรือป.ตรีนะครับที่ระยะเวลาเรียนไม่ต่ำกว่า2 ปีขึ้นไปเพื่อที่จะสมัครเรียนนะครับสำหรับ IPP แบบ1 ปีนะครับ
Yes, and I just move on to academic requirements because IPP 8-month programs and 1-year programs, here the differentiate happens. So short program, 8-month programs, you must have completed high school. So just the high school, completion of the high school is the requirement. And IPP 1-year program, it's just explained at the beginning. You have to have post-secondary degree, so university 4-year degree, or minimum like a 2-year diploma in order to study. Because of the status now, those like a 1-year programs are postgraduate status. In order to be eligible for that, you have to have some sort of post-secondary education to get into. โอเคผมขอ clarify อย่างหนึ่งนะ IPP แบบ1 ปีนะครับต้องจบดิโพมาหรือสูงกว่าคือดิโพมา Advanced Diploma หรือปตรีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตรงนั้นสมัครเรียนได้แต่ถ้า IPP แบบ8 เดือนนะขั้นต่ำที่ต้องใช้ก็คือม.ปลาย High School Diploma นะครับผม Yes. So I just want to show then what the difference between 8-month and 1-year programs other than the length. So 8-month program is half like a designed for international students closed group. We call it closed cohort. And then half part is you will just select different courses towards one certificate so that that part you will study with local Canadian students. So we say open enrollment with domestic learners, but that's semi-open enrollment, I would say. And 1-year program, however, is that completely designed for international students, and all like students will study all together for 1 year. And because of that difference, some 8-month programs happening evening, weekends, and then also daytime. So daytime is mostly for that closed, like a small, like a designated group. And international students program is mostly happening in daytime because this is designed for you to join as well. So no local students are joining. And 8-month delivery method is more than 50% is in person. We design for that. But because of that, you're choosing different domestic side programs as well. So some sort of flexibility in online as well. But 1-year program is mostly in person. Some online maybe, but in person so that you can just have more like an in-class experience as well. And the uniqueness of IPP is that one, we say program or stream, what you study like HR stream, professional management stream, that is a combination or group of certificate programs you study in one consolidated program. So 2 for 8-month programs, but 4 to 5 certificates for 1-year program. And the start timing is 3 times a year for 8-month program and 2 times September and January for 1-year program. ครับก็ IPP มีการแบ่งตัวโปรแกรมออกเป็น2ประเภทนะประเภท8 เดือนกับประเภท1 ปีนะครับซึ่งประเภท8 เดือนเนี่ยก็จะเรียนโดยที่เพื่อนในชั้นเรียนของเราอาจจะมีบางส่วนที่เป็นlocal Canadian student นะก็คือเป็นนักเรียนที่มีสถานะพักอาศัยถาวรหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่นู่นอยู่แล้วนะครับตัวคอร์สเรียนเองก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีตารางที่ฟิกหรือว่าเป็นแบบ flexible ก็คือยืดหยุ่นนะครับซึ่งตัวเวลาเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งที่จะมีในช่วงค่ำช่วงวันหยุดนะครับหรือช่วงวันธรรมดาขึ้นอยู่กับว่าเราลงทะเบียนเรียนอะไรนะครับโดยที่คลาสเรียนอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50% ของเวลาเรียนที่จะเป็นการเรียน in person นะครับแล้วก็ credential เนี่ยหมายความว่าในหลักสูตร
ช่วง8 เดือนที่เราเรียนนะครับเราก็จะจบแล้วได้ Certificate 2 ใบนะครับซึ่งก็จะเริ่มเรียนได้เดือนพฤษภากันยาหรือมกรานะครับอันนี้คือแบบ8 เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ1 ปีนะครับที่เราต้องจบดิโพมาหรือดีกรีมาก่อนขั้นต่ำถึงจะสมัครเรียนได้เนี่ยเพื่อนๆในชั้นเรียนส่วนใหญ่นะครับจะเป็นนักเรียนต่างชาตินะครับทั้งหมดนะครับก็เป็นคนที่มาจากต่างชาติรวมถึงตัวเราเองเนาะคัดเรียนเนี่ยก็จะฟิกไว้แล้วว่าจะมีเรียนอะไรบ้างนะครับในส่วนของรายวิชาแล้วก็การเรียนจะเรียนช่วงวัน day time คือช่วงวันเนอะแล้วก็ delivery ก็คือเป็น in person หมายความว่าการเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในชั้นเรียนแต่อาจจะมีองค์ประกอบบางส่วนที่อาจจะเป็นแบบออนไลน์บ้างแต่ว่าส่วนมากเลยเนี่ยจะเป็นในชั้นเรียนนะครับแล้วก็เราจบหลักสูตร1 ปีเนี่ยเราจะได้เป็น certificate 4-5 ใบนะครับแล้วก็ start ก็คือเริ่มได้เดือนกันยาหรือมกราสำหรับรูปแบบการเรียนแบบ1 ปีนะครับ Yes, so just a little bit more in depth for both like length. So 8-month program, as I said, like there are 2 certificates, and one is like a common for 2 streams. We have 2 streams, but both streams will study one common certificate program, which is emerging leadership. So that is a 100-hour certificate. And here you will just be divided into 2, professional management or human resource management. And those human resource management, professional management, those ones are the closed cohort. So that's completely designed for international group. So you will study the same course with everybody. So you don't need to choose. We just give you that schedule. And leadership certificate is the one you will have to really choose and pay for that. So when you register for that IPP 8-month, you will be, before you come, you will complete the full payment for this component, professional management or human resource management. But because this one is a more like a you select and then register, you actively register yourself. So that part, you will just secure that tuition fund. And then around the time you come or after you come, our student services team will trigger the timing, let you know when. So you will just jump onto that our website and then you pick and register. But it's sometimes difficult to choose like so many courses. Student service team will guide you recommended like courses for the registration, so please don't worry. And those 8-month is 4 month is 1 term length. So that's 2 terms and then 8-month. And again, starting timing is fall, winter, spring. But spring is considered as spring and summer. And that's about like a 200-hour course hours per term you will study. So this one is continuing education course, and then sometimes like people think that it is an easy course, but the answer is no. You have to really like put your effort and study time to pass and then complete the certificate. ครับก็ลงกันในรายละเอียดเชิงลึกอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัว IPP แบบ8 เดือนก่อนเนาะซึ่งจะประกอบไปด้วย Certificate 2 ส่วนนะครับส่วนที่1เนี่ยจะเป็นการเรียน100 ชั่วโมงด้าน Leadership นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวรายวิชาที่เราต้องไปเลือกแล้วลงทะเบียนเรียนเองหลังจากไปอยู่ที่นู่นแล้วซึ่งเขาก็จะมีทีมที่จะช่วยแนะนำแล้วก็ดูแลเราเรื่องการลงทะเบียนเรียนในส่วนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น300 ชั่วโมง Certificate ที่เราจะเรียนด้าน Professional Management คือด้านการจัดการหรือด้าน Human Resource Management ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแบบโคฮอร์ตฟิกไว้แล้วนะครับว่าเราจะเรียนกับเพื่อนนักเรียนต่างชาตินะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถไปเลือกไอ้ตัว100 ชั่วโมงด้าน Leadership Certificate เราสามารถไปเลือกรายวิชาโรงเรียนซึ่งอาจจะมีนักเรียนที่นู่นที่โรงเรียนร่วมกับเรานะครับแล้วก็จะเรียนไปเริ่มเรียนได้นะครับปีละหลักๆเนี่ย3 เทอมนะก็คือ fall นะครับ winter spring นะครับแล้วก็การลงทะเบียนเรียนก็เราสามารถเลือกรายวิชาเรียนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักสูตรแบบ8 เดือนนะครับ
Yes, and just move on to that one-year programs, and some students may maybe more interested in this one-year programs because I will talk about that later, but we will have an option to study two one-year programs. We call it 1+1, and so that is like gather people's attention as well. So I just go through that what kind of programs we have. We have three stream like programs. One is business analysis, intelligence, and analytics. And the second one is digital media and marketing and project management. So we just talked to different people, and some people said that project management is very popular. Many like different universities has different programs for that project management. So within those three, I would say that project management is very popular program. And however, like some people say that business analysis, intelligence, and analytics, that is quite a unique program, and not too many universities offering that kind of, data reading and understanding of like what you can just read that business intelligence from that data. So it's really like a unique program. So I would say like a project management is very popular program. And then business analysis, intelligence, and analytics is very like a unique program. And then digital media and marketing is very like going to hands-on. So if you have different like a business background or like a work experience, and then on top of that, whatever that job you have, digital media, you can't really separate nowadays. So it's really like a good add-on skills for your already existing education and work experience. So I'll stop here. ก็สำหรับรูปแบบการเรียน1 ปีนั้นก็จะแบ่งเป็น3สตรีมนะครับสตรีมแรกก็คือ Business Analysis and Intelligence and Analytics นะครับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลการวิเคราะห์การบริหารจัดการโดยการใช้ข้อมูลนะครับก็จะเป็นตัวเลือกหลักสูตรนี้ที่สามารถสตรีมนี้ที่สามารถเรียกเรียนได้นะครับแล้วก็อันที่2เป็น Digital Media and Marketing เนาะซึ่งปัจจุบันการตลาดทุกที่ก็ต้องที่จะใช้ตรงนี้นะครับก็เน้น hands on ก็คือให้เรามีโอกาสได้ลงมือฝึกใช้ปฏิบัติจริงด้วยนะครับแล้วก็ project management อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับก็เรียนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโปรเจกต์ต่างๆก็จะเป็น3สตรีมนะครับที่เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับในส่วนของ IPP แบบ1 ปีนะครับ Yes, and one-year programs are divided into 3 terms. So starting point is fall and winter. So if you start from fall, winter, spring, and summer term to complete 1 year. And winter start is entire calendar year to complete. And I didn't add here, but probably like we can just, emphasize that the importance is that 1-year programs is that postgraduate level, like a status. 8-month program is not. So again, that is the difference between that those two programs admission requirement as well. And some people may misunderstand that postgraduate, the word postgraduate. Some people immediately postgraduate and think that, oh, this one is a like a graduate certificate. So the difference is that postgraduate is talking about the status, and still this program is run by continuing education. Graduate certificate is normally run by the faculty of graduate studies or equivalent faculties. So that's the kind of difference like we have. ครับก็ตัวหลักสูตร1 ปีของที่ University of Calgary ในส่วนของ IPP เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ต้องจบดิโพลมาหรือป.ตรีแล้วนะเป็น post degree program นะครับถึงจะสมัครเรียนได้ซึ่งในตัวหลักสูตร8 เดือนเนี่ยก็คือจบม.ปลายก็เข้าเรียนได้จะแตกต่างกันตรงนี้เนาะซึ่งตัวหลักสูตร1 ปีนะครับก็จะไปเริ่มเรียนได้นะครับ
เทอม fall หรือ winter คือกันยาหรือมกราคมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวโกเขาพูดถึงก็คือว่าตัวโปรแกรม IPP เนี่ยอยู่ภายใต้ School of Continuing Education นะครับก็คือเป็นแผนกที่เน้นให้เรามีทักษะการทำงานที่แมทช์กับสกิลใน workforce ที่ workforce ต้องการปัจจุบันนอกจากไม่ได้เป็น graduate certificate ที่รันโดยคณะนั้นๆของสาขาการเรียนนั้นๆนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ขออธิบายไว้เพิ่มเติมครับ Yes, so I move on to that at the middle of this slide. I talked about 1+1 option. So this one just I didn't want to miss anything from that word by word. So I copied out from our website. So you can find this information from our website. So students can complete more than one program consecutively. So ideally, you study one-year program and then immediately start to another one-year program to make your study duration for 2 years. For example, a student may choose to take the business analysis one, and then right after that followed by the digital media marketing. And if you choose to take consecutive those 2-year option, we recommend that you apply for all programs at the same time. Because of that, we can just put entire duration 24 months on your letter of acceptance. And then that is actually make your life easier to apply for a study permit. Already you're declaring that you will study 2 years. So that is affecting your possibly the study permit duration. And that is not necessarily you have to do upfront those 2 years. You can actually after that you add, but sometimes easier to do that. And students completing those 1+1 option is here that's maybe eligible for a 3-year postgraduate work permit. Normally, I'm not a professional, so I can't really say that this is it regarding that immigration things. But from my experience, and then we talked that to our internal university immigration consultant, and then got this word from her. So that's normally that's up to 2 years, a little bit less than 2 years. The postgraduate work permit is really tied with how long you studied. But when you hit 2 years in Canada, that triggers the eligibility for that 3-year work permit. So for that reason, again, many students would like to study a 1-year program. ครับก็อธิบายเพิ่มเติมนะพอเราดู IPP ในรูปแบบของ1ปีเนี่ยสตรีมที่เป็นแต่ละสตรีมใช้เวลาเรียน1ปีเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับที่เราจะเรียน1ปีจบแล้วขอ PGWP เลยนี่คือเบสิกที่สุดเนาะแต่ว่าอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยก็คือเรียน1ปี1สตรีมแล้วก็เรียนอีก1สตรีมอีก1ปีนะครับเพื่อที่เราจะได้จบแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3ปีนะครับก็อันนี้เป็นตามระเบียบของ IRCC แล้วก็เรียกบอกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยคุยกันภายในปรึกษากับ Immigration Consultant ภายในของมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าถ้าเราเรียน1ปี1สตรีมแล้วก็1ปี1สตรีมให้จบก่อนแล้วเราค่อยยื่นสมัครขอ PGWP เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP โดยที่จะได้สูงสุดถึง3ปีนะครับซึ่งเวลาสมัครเรียนเนี่ยเราจะสมัครเรียนแค่สตรีมเดียว1ปีก่อนหรือ1สตรีม1ปีบวก1สตรีมอีก1ปีเป็นแพ็คคู่เลยก็ได้ข้อดีของการสมัครแบบแพ็คคู่คือ1บวก1ไปเนี่ยมันก็เป็นการที่มหาวิทยาลัยจะออก LOA หรือเอกสารตอบรับให้ว่าเรามีระยะเวลาเรียนทั้งหมด24 เดือนนะซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีของที่ study permit ที่เราได้มามันก็จะมีโอกาสที่จะครอบคลุมตลอดหลักสูตรแล้วเราก็ไม่ต้องไปต่อ study permit ภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ Thank you. And if you choose this 1+1 option,
the second year or even like first year and then second year, a little bit reduction happens in tuition because you can see that those three are all business related, so that some individual courses you will study within this 1 year are overlapping. So some programs, you study like project management first year, and then after that you choose digital media marketing. First year you will pay that full tuition amount, and then second year digital media and marketing overlapping part you don't need to take. So we just reduce a little bit. It's not really big, but a little bit like a reduction happens in the second year tuition. ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเรียนเป็นแบบ1+1เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในปีที่2เราอาจจะจ่ายค่าเล่าเรียนในอัตราที่ถูกลงได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าวิชาพวกนี้เป็นวิชาที่อยู่ในส่วนของ business ซึ่งมันมีรายวิชาที่ซ้ำกันอยู่นะครับในแต่ละสตรีมในบางส่วนดังนั้นเวลาเราเรียนในปีที่2แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องลงเรียนวิชาที่เราลงไปแล้วมันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงปีที่2เพิ่มเติมได้นิดหน่อยครับYes. So just quickly go over that tuition structure. So when you apply for IPP, upfront you need to pay that application fee. And for 8-month programs, as I mentioned, one part, 2 certificates, and 1 certificate is closed, so that everything we already made. So that's 1 set of tuition. So 2023 next year, in total, that part for 8 months is $9,900. And then leadership certificate is again, you can choose from different domestic courses. So that's depending on what you choose, maybe from like $4,350 to $6,400. So that range happens because of that. So the total is here. And so 24, the year after is a little bit going up. So this is the fee structure. ครับก็สำหรับการเรียนแบบ8เดือนนะครับสำหรับ2023ก็คือปีการศึกษาปัจจุบัน2024คือปีการศึกษาหน้าเริ่มตั้งแต่เดือนเทอม fall ไปนะครับการศึกษาเขาจะนับแบบนั้นนะครับซึ่งเวลาสมัครเรียนเนี่ยก็จะมีค่าในการสมัครที่ต้องจ่ายก่อนนะครับ$200นะครับสมัครเสร็จแล้วเขาก็จะมี offer มาให้เราจ่าย tuition deposit นะครับซึ่งtuition deposit ก็ถูกไปหักออกจากค่าเรียนส่วนที่เหลือที่เราต้องจ่ายก่อนเริ่มเรียนเนาะแต่ว่าค่าเรียนนะครับในส่วนของโปรแกรมฟรีเนี่ยจะเป็น fixed rate นะครับหมายความว่าอันเนี้ยเราจะจ่ายเพื่อเรียนตัวหลักสูตรของ IPP เนาะแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ leadership certificate เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ใน range ที่เขาทำประมาณการไว้ให้ 4,350 ถึง 6,400 ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงเรียนวิชาอะไรด้วย leadership certificate นี่คือส่วนที่เป็นวิชาให้เราเลือกเรียนได้โดยที่อาจจะมี local student เรียนร่วมกับเรานะครับเราจะเลือกเรียนวิชาอะไรค่าธรรมเนียมวิชานั้นเท่าไหร่อันนี้มันก็จะมีผลต่อว่า range ของฟรีมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับSo the second one is 1-year programs. And then as I explained, it's all like packaged already, so that there is one set of like a program fee. Still, you have to pay that application fee upfront and the program fee and the total. So quite like a simple. And both programs, a lot of things are included, but what's not included is textbooks. So you will get that what textbooks needed, and then you will purchase on your own as well. And just to clarify, so that they are not confused, these are the fee per year. When they go there, they can pay by semester, by term, right? Yes, we just students have to pay upfront application fee and deposit for 3 terms, for example, here. But the payment deadline for each term is actually 15 days before each term starts. So when you pay that deposit and application fee, you get that letter of acceptance. And then after that, before
students come, first term mostly has to be paid. And then second term, third term, they can just wait. Okay. Thank you. ก็อันนี้เป็นสำหรับ1ปีนะครับเหมือนกับหลักสูตร8 เดือนบางที่ก็มีค่าธรรมเนียมการสมัครเหมือนกัน200 เหรียญนะครับสมัครไปแล้วเราก็จะได้ออฟเฟอร์มานะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดให้จ่าย tuition deposit นะครับสำหรับ3 เทอมนะครับซึ่งก็จะระบุไว้ว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ก่อนไปเรียนเราก็จะจ่ายของเทอมแรกก่อนที่จะเรียนเทอม2เราก็จ่ายของเทอม2ก่อนเรียนเทอม3เราก็จ่ายของเทอม3นะครับซึ่งตอน1 ปีอันนี้นะครับจะเป็นแบบหลักสูตรค่าใช้จ่ายสำหรับหลักสูตรแบบ1 ปีเนาะก็จะง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ได้มีเรนจ์ของฟรีเหมือนอันก่อนหน้าเพราะว่ารายวิชามันจะฟิกไว้แล้วนะครับแต่ว่าจะไม่ได้รวม textbook ก็คือไม่ได้รวมหนังสือเรียนเท่านั้นนะครับ Yes, and both 1 year 8-month programs, what's included is emergency medical insurance. So that we insure you for that emergency medical, and but medical insurance not really cover the dental. So our recommendation is before you come, actually you go in and check up like your teeth before you come. But again, that's gym access, like a campus access is given. And then the last, like a big piece is we call it U-Pass. University, like a transit pass, is also included. So that most of the students find their housing and then commute to the university. But they have that train and then bus combined pass and then load it onto their cell phone, and then they can use that. ก็ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็จะรวมค่าธรรมเนียมต่างๆของมหาวิทยาลัยให้เข้าใช้รวมถึงค่าประกันแล้วก็ U-Pass สำหรับใช้ในการเดินทางนะครับแต่ว่าจะยังไม่รวมตัวประกันคุ้มครองฟันเนาะอันนี้ก็จะยังไม่รวมนะครับ Thank you. So just a little bit touching about that, how you meet the English language proficiency requirement. As I said, like you can choose different types of English language proficiency tests, TOEFL, IELTS, and Duolingo. Those ones are the most popular ones. But if you would like to go through and then develop your English skills, we have English language program. So when you complete level 6, letter grade B+ or better for those 3 different courses, all of them, then you don't need to take any external English test to get into IPP. So how you can get into level 6 is, for example, here TOEFL score 52 and then IELTS 5.5. If you have that test score, those ones also have that writing score requirements. So you can visit our website and, KPG can help, right? But that's if you have that, you can just get into level 6 and then you can just study IPP. And you can just do the direct entry to high levels, level 5 and then 6. So if you have those skills and then go through our English language program, then what happens is when you just get into those like a level 5 or 6 upon application, we put that information on your letter of acceptance. So for example, you will study winter term level 5, spring term level 6, and then you would like to start your IPP in fall, and then we communicate with the IPP, student services team. That's what you would like to do, and then they will issue a conditional admission letter. So that you can get that if you have minimum level 5, you can get 2 letters from continuing education University of Calgary, and then you can apply for a study permit at once as well. ก็จริงๆตัว University of Calgary ที่เราเขาทำงานให้นะครับแล้วก็นำเสนออยู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ IPP โปรแกรมเนาะมีในส่วนของ ELP ด้วยที่เปิดสอนการเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับ
สูงนะครับใครที่ต้องการเรียนเพื่อเตรียมต่อปตรีปโทก็มี Academic Communication Certificate ที่เปิดสอนให้เราเตรียมเข้าศึกษาต่อได้นะครับถ้าอยากเตรียมความพร้อมในการใช้ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการตรงนี้เราก็มีแนะนำแล้วก็บริการให้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่สอบภาษาแล้วอยากเรียน IPP นะครับแต่ภาษายังไม่ถึงเกณฑ์นะครับเช่นIELTS อยู่ที่ 5.5 หรือ 5.0 เนี่ยก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาตัว ELT กับ University of Calgary ก่อนได้นะครับเราจะต้องเรียนกี่ระดับเราต้องเรียนนานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับภาษาของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าภาษาเรายังไม่ถึงเกณฑ์แล้วเราอยากเรียน IPP ต่อเนี่ยสามารถทำ Conditional Admission ได้หมายความว่าเราสมัครเพื่อจองที่นั่งในหลักสูตร IPP ในเทอมที่เราจะไปเรียนก่อนหน้านั้นเราไปเรียนภาษาก่อนนะครับเรียนภาษา1ระดับใช้เวลา1เทอมนะแต่ว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วเราจบ Level 6 หรือระดับ6แล้วเนี่ยจบตรงนั้นเนี่ยเราก็เข้าต่อ IPP ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยื่น IELTS หรือ TOEFL ใหม่แล้วนะครับ Yeah, so the entire continuing education English language program and IPP team can just work together and then help, your study. ครับก็เราสามารถที่จะช่วยได้เนาะถ้าเกิดว่าภาษาถึงเกณฑ์แล้วก็ดีเลยใช่ไหมไปเริ่มเรียนได้เลยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายภาษายังไม่ถึงเกณฑ์จะเรียนภาษาก่อนแล้วจะทำให้แน่ใจว่าเราจะเข้าเรียนIPP ได้ก็แพลนล่วงหน้าเพื่อทำตรงนี้ให้ได้ก็จะดีครับ Yes, and I just want to a little bit touch that then level 5 and then 6, how you can get into and tuition fee. So that's admission requirement for level 5 and 6. The major test, IELTS academic, is overall is 5.0. And then again, in our English language program, because we would like to really establish your strong writing skills, whatever the academic environment you get into, writing is always some challenges we have. So that we have those two, the same score. And then other skill area 4.5 is okay. And then Duolingo test is 85 overall. And then also same as a writing. Production is almost equivalent to a writing. And 10 point lower, but 75 is required. And level 6, direct, after this one, direct entry to that IPP. IELTS academic 5.5 and the same score in writing, and Duolingo 95 and 85. And application fee, English language program application fee and IPP application fee are actually different. Those are different structured programs. So different application fee, and tuition fee is up to fall. This year is 4,200, but next year, January, we will bring up to 4,325. And semester program actually includes textbooks. So after we determine your level, we will just give you textbooks in class. ครับก็อันนี้เป็นรายละเอียดในส่วนของการเรียนภาษาระดับที่5ระดับที่6นะครับซึ่งเราก็จะเห็นเรียวกดทำสรุปมาให้นะว่าถ้าเรามีผลสอบภาษาอันใดอันหนึ่งไม่ว่าจะเป็น TOEFL หรือ IELTS หรือ Duolingo เนี่ยที่ปัจจุบันหลักๆนิยมก็จะมี3ตัวนี้เนาะเราสอบมาแล้วคะแนนของเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้เนี่ยไม่ถึงเกณฑ์ที่เข้า IPP ได้โดยตรงนะครับเราก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาก่อนได้นะครับซึ่งก็ต้องเสียค่าสมัคร$200แยกต่างหากจากของ IPP นะครับแล้วก็ค่าเราเรียนต่อ1เทอมเนี่ยก็ปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 4,200 แต่ว่าเริ่มมกราหน้าก็จะเป็น 4,325 ต่อเทอมอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายต่อ1ระดับนะครับ Yes, and this one is other service. Just 1 minute I can talk about even. This is a housing program mostly attached to English language program, homestay program. So if you come to Canada and at the beginning you feel like a little bit uncomfortable living alone, this is one option. And homestay is living with the local family and spend time as a kind of family member. And homestay program includes
your own room. You're not sharing a room with anybody else. And of course, you are studying, so desk or table to study on. And 3 meals a day included. Mostly like a dinner is like a hot meal, like a cooked meal. Breakfast, lunch, you can talk to your homestay family what to prepare, how to prepare. And of course, like laundry is free. So you do, once a week, like a laundry. And some common areas are shared. ครับก็สำหรับใครที่จะไปเรียนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ELP เนาะอันนี้เป็น optional นะครับไม่ได้บังคับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีคนรู้จักไม่มีเพื่อนไม่มีญาติอยู่ที่นู่นแล้วจะไปหาที่พักในการที่จะเรียนเนี่ยก็มีบริการจัดหาโฮมสเตย์นะครับแนะนำนะครับก็มีห้องนอนส่วนตัวนะครับมีโต๊ะเรียนให้ในห้องนะครับมีอาหารให้วันละ3 มื้อ7 วันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับหรือ equipment นะครับให้เราดูแลเรื่องการซักผ้าได้นะครับแล้วก็การใช้ห้องครัวกับห้องส่วนกลางห้อง living room เนี่ยก็อาจจะแชร์คนอื่นๆในบ้านนะครับ So that is pretty much the end of that presentation. So I'd like to move to that Q&A session if anybody has any questions. All right, thank you, Real Group, for the presentation. It's very helpful. I'm gonna end the recording now, and then we can do Q&A.